Oke lur, jumpa lagi bersama Adin Idiver di channel Sobat Idi. Jangan lupa subscribe-nya. Hari ini saya lagi lihat eskavator lur. Kita lihat eskavator. Kita mau lihat eskavatornya lagi itu lur. Ya lur, jangan lupa ya. Siap. Oke lur, jangan lupa. Mantap jiwa lur, eskavator lur. Eskavatornya mantap lur. Tinggi banget lur, curahannya lur. Kita lewat sini eskavator kecil, yuk. Oke, mantap. Eskavatornya mantap lur. Eskavator. Mantap. Masukin dulu lur pasirnya, muat dulu, angkut dulu. Wis mantap, angkut dulu lur, angkut pasir dulu. Iya, angkut lagi. Oh, angkut lagi lur. Diangkut lagi. Oke lur, diangkut lagi lur. Iya lur, diangkut lagi.
Ini tempatnya di pertigaan Wonosobo Lur. Oke, jalur Probosan ke Singkir. Oke, terima kasih eskavatornya lagi dikerjain. Seperti ini Lur. Oke, terima kasih. Mantap. Jangan lupa subscribe-nya Lur. Oke.